Guest rāzanghaira, chieina ithum saikorana ali ngarokhui sāda ithumwui khalei pamwui eina nganingkasei. Ground ayarli pamda khalei china nganaimeida kharā pammihaolu. Ground ayarwuili pamda khalei china alungshong kharā zangmihaolu. Aja Veikhanwui tournament final li, arui ithumwui khayāshi khangayi chief guest KAS Peter rāzanghaira, saikorana ali samphang sāda arui ithumna ithumwui function khuikaosei. Hello. Hello. Veikhang Kachamnao Longwui 19 General Conference cum Sports, Literary and Cultural Meet 2023, 18 to 24 January 2023. Host, Nungshong Khullen Student Union. Change Maker kaji hina tuikhui sālaga ithum sports hi mayonrāda khaleina. Khayāshi khangayi valedictory chief guest, KAS Peter Shitsangmi, Deputy Controller, Weight and Measure, Government of Manipur. Guest of Honor, Joel Mashangva, Social Worker. Khayāshi khangayi kha hiwui awunga, kala ali ot sāngarumabing, kala hili rāzanghaiya khararnaosan, ikdong ngarā, izarva ngarā, kala ishāmei ishāchon ngarā, nathum saikorali Veikhang Kachamnao Longwui ringkaphā salam hāngchiphundalei. Khanaowa zimiksho hiwui program nathum saikorali ina latluida arui hi pāmiluiki. Arui hiwui program hiwui haokaphok seihā hi Reverend Phungkhan R Shimray, Pastor Khangkhui Phungcham Baptist Church. Speech hi Guest of Honor wui eina nganāngarumra. Chiwui thili Chief Guest, chiwui thili ithumna special number akha nganāngarumra. We Are the Champion kaji hi JC Kit wui eina nganāngarumra. Chiwui thili final match kick off hi ichiwui Chief Guest wui eina ana atam khuimira. Chili result declaration, Games and Sports Secretary Veikhang Kachamnao Long, Prize distribution hi chief guest. Words of gratitude hina Vice President Veikhang Kachamnao Long. Flag to hoist hina chief guest. Kala closing prayer hi Ngamshang N Kashung, Pastor Nungshong Khullen Baptist Church. Arui ithumna hiwui service chiwui khare program hi zatpaimei khavai ithumwui haokaphok seihā hi Reverend Phungkan R Shimray, Pastor Khangkhui Phungcham Baptist Church na rākhuimiranu. Yarui katongana kasā khavāli kui mashungchangda seihā sāsa, seihā sāsa. Veikhang Katamnao Long 19 General Conference cum Sports, Literary and Cultural Meet 2023. Tarik 18 wui eina haophoklaga, aja rāshungda mayonrākhamiya ithum saikorawui kasā khavā Varivara nali masotmidalei. Veikhangwui Katamnaowui President na thānda awui committee bingna machuk kaphok eina thuilaga, Varivara nana atam chālāk eina Nungshong Khullen kha hili ithumwui khangareo haophoklaga, Varivara team kachivana discipline wui azingli ngareo rāshunglaga, aja zimiksho hi kupkasang zimiksho rāshunghaira. Varivara ithumwui atam chigatda apam hili ithumna lanla chigat kahai katonga ithum khamathāwui pongli tamkhuida, nawui ming tekmatei khavai sāga. Kupkasang hili ithumwui khayāshi khangayā Ojā Peter la rāzanghaira. Ithumna makupsangranglakha, Varivara nawui mingli seihā sāluishitdalei. Ithumwui program hi ithumli Varivara nana ngayurmida, ithumwui khayākā khavai mang maningla, Varivara nawui ming tekmatei vairanu. Rāzang kahai katongali nawui sokhami rāshungmilu. Program khuikāda ithumna makupsangranglakha eina tangda, mi kachivali nana matuimida, hikathā katamnaobingna sports khuikakā eina ithumna khamathā tamkhuilaga, nawui mangāli leishingarokda, katong theimeida, nawui wungramli saruk khuingarumlaga, ithumwui asak avat kachiva nawui wungram tekmatei khavai khangasā ngasakmilu. Arui program hi napāngli horsangdalei, kakup eina tangda nawui ngayur khami rāshungmilu da, moreili ningachailāk sālala, morei kaphungabingli leikashiya anaomayara Proho Jishu, nawui mingli seihā sāda kapona. Amen. Haokaphok seihā sāmikahaiya Reverend Phungkan R Shimray, Pastor Khangkhui Phungcham Baptist Church li ningshihaira. Arui atam hi ishi Veikhang Katamnao Longwui President li atam midalei. Khayāshi khangayā ajawui Chief Guest, Ojā Peter Shitsangmi, Deputy Controller, Weights and Measures, Government of Manipur. Kala ali ngayurrāda khalei awui colleagues bing, ngasotnaobing, shimkhurbing, kala ram hiwui headman, kala hili rāzangkahaiya Veikhang area wui Hangvungnao, Longnaobingwui kathānnaobing, kala rāzangkahai khararnaosan, nathum saikorali rāluishitda, ringkaphā ningkashi khami eina ngasoda, ajawui kupkasangwui program hili welcome sāluishitdalei. Ishiwui ajawui valedictory function hili guest of honour sāmiki kaji, amei Joel Mashangva, a hi awui masākapai maram leikahaiwui vang, angayā pung 7:30 chili khalanrā kasāna. Kala ina individual eina, thāda iwui personal kaphaning einala ana hāngda khalei maram chi thāda marāpai phalung kajina. Chiwui vang eina yaruili ana thāda message convey sāi. Rāzangngailāka, Vaikhangnao sāda ithumli leishilāk eina hokhami chiwui vang ningshi. Kha marāngarumra thura, kha iwui katongkhami iwui leikashi atam kachida Vaikhangnao saikorali milākda lei kaji hi ana chi hāngchiphunda lei. Ishiwui, ajawui chief guest sāmida khalei ojā hi ningshamlāk kahai officer akhana. Ali ithumna ajawui chief guest sāmi khavai vangda approach kasā chitharan ana khalan kahai masāmila, vaikhangnaoli leishiya. Chakmai theikhangarok, atam masangkaphang, kala khangarum kaji hi makhalei hi maphāmana, ithum ngarum phalungra, kala ila rāngarumlākra da ana ningyānglāk eina, ningtonglāk eina rāngarum kahai chiwui vang, mayāmi kahai chiwui vang, kala aja rāngarummi kahai chiwui vang, kachangkhat vaikhangnao saikorawui mathun eina ojāli ningshihaira kaji hāngngaiya. Arui hi ishi Vaikhang Katamnao Long shong eina presentation atam teomeikha khuingaiya. Chieina kakhaneli, ajawui ishiwui haokaphok seihā sāmi, iwui yaokahoma, Reverend Phungkan R Shimray, Pastor, Khangkhui Phungcham Baptist Church. Pangpangmei kapesne. Aman makhaleilāke. Chiwui nextly, Ojā Ngamshang N Kashung, Pastor, Nungshong Khullen Baptist Church. Ana ishiwui khangachang seihā sāmira rama. Ojānala hi vākrāda, tarā khuimilu. Nextly, ishi Vaikhangnaola zanga, ashiwui group chili. Kha Vaikhangnao makhaningna chungmeikhar kajina. Vaikhangnao akhamang kazangna. Forex Reapers da athum hi trade wui, trade and commerce wui society na. So, ashina Vaikhang Katamnao Longwui, arui ithumna mishokda khalei mementos hi ashina sponsor sākhamina. Yaruinala thāda theikapai, ishiwui mementos hi 40,000 plus expenditure kazatna chili ashina 40,000 hi ashina ishili sponsor sākhamina. Chieina yarui saikorana ashili pāng kape ngasoda ashili ngarokkhuisina. Forex Reapers wui. Ashiwui mi akhana, vākada kha rāngarānkhuimiranu. Memento mi chi envelope la kāmamanda lei. Kha aruina hāngkahai chi papa mayang, ashina ishili ningtonglāk eina, aja ishi mementos mishokda khalei katonga hi ashina sponsor sākhamina. Chieina Forex pāshili Vaikhangnao saikorawui on behalf eina ningshihaira kaji hi latluishitda hāngluishitda lei. Arui hi ishiwui former Assembly Speaker, Amei Stenson, nanala apam hili leida lei kha hi vākada, Vaikhangnaona nathumli, nathumna ot mangā khuimi kahai chiwui vang ningkashi sāda memory sāda memento hi mingai, chieina Ojā Stenson, nana leida lei kha hi vākada memento receive kha kasāmilu, ningshinara. Ishi Vaikhangnaobing apāng kakaphe sāhaida apāngna zingham ngā ponghaida jika. Ta jikle apāng kakaphe chung suita kahai thāda theida lei. Ana apam hili mapamda lei makhava, ishāvākto Maya Kasar. Avākto Maya Kasar. Ana apam hili pamda lei kha hi vākakāmilu. Avākto Maya Kasar. Okay. Ishāvākto Mayana, azumna inala hāngpapamhaira. Ishiwui Lungkui, hili Lungkui Monolith chunhaida khalei hi ana sponsor sākhamina. Kala achonthang Lungkui lan thang hon chi, I kala, i jaosne, iwui khavātne, iwui kaphaning mavākashungwui vang eina, ngarān nge mung shungthuda, ali kachon ngavaimira da ngarānnai kasā chi Ukhrulwui eina hili matapairang sāthuwe. Chieina yaruili, thāda apologize sāluishitda lei, kala ishāvā katoli. Thāda naongarābingna maphaningkhuikharar, mavākashung chi pheomida. Arui ithumna ali kachon akha ngavaimingai, thāda legacy eina accept kasāmiranu avā katona. Panglana pangphi ishiwui memento sponsor sākhami team chi iva, ashi on behalf eina mi akhamang zatka kajine. Ashi team mi phangā zatda lei ji. So, itao Ramsongli mi haira. Apart from i, mazangla awui team zatda khalei itao nashi mi mati ji. Itao Ramsong, nawui ngaso zatda khalei nashiwui team, na mazangla ashi matili. Hivak kha kāngasakmilu cho, zakmai mangla chitheingai. Kārāda khalei mati hi ishiwui khanganao maningmane. Kha katamnao longli, katomlākda lei, kajiwui khutam kachithei sāda athumna ithumli 40,000 yang, rupees 40,000 hi cash eina khuirāmi kahaine. Yaruina pangpang meida kaphesne. Mi khavai kachungkha leiphi, thālala arama ngaironda mi mamanra. Arui hi Nungshong Khullen Students Union host wui President, maningakha Secretary li atam mida lei. Khayāshi khangayiya valedictory chief guest KS Peter Shitsangmi, Deputy Controller, Weight and Measures, Government of Manipur, kala ali ngasorā kahai, kala chilāngmeida VKL wui President, awui otsak rumabing, kala kha hiwui hangva wungnaobing, kala awunga, kala chilāngmeida organization ngatei ngatāwui eina rāzang kahai, kala yarui san nathum saikorali. Aja Nungshong Khullen Youth na 19 General Conference Sports Meet kharung hiwui ringkaphā sāda Chief Guest li kateowa otram mingaida lei, chieina ishiwui Chief Guest na mangāvak shokta shokkhuimiranu. Na hivak kathāna akhana hivak kāda kāngarānkhuimiranu. Pāng phemilu yaruibing. Shinare. Yaronao. VKL wui President, kala host wui athumna atam khuimi kahai vang chiwui vang ningshire. Arui hi ithumna aja hiwui valedictory Chief Guest, KAS Peter Shitsangmi, Deputy Controller, Weight and Measure, Government of Manipur na awui atam rākhuimiranu. Rimeikapta yarui saikorali khangahān kāmilu. Happy New Year. Thank you. Ningshilāka, atam hikathā samphang haokida. Iva khikha maningmana. Ha, ramnao akha ngasāda, family akha ngasāda, Ili chief guest nahui sāmilu kaji i ringphālāka rimeikapta. Nathumli hāngngai kaji pava, ithum Veikhang kajiwui hi, Veikhang Katamnao Long kaji hi, rilāk eina haophok haoka, haophok haina ithumna hānlaga. Kha hi ajawui chili ya, kateokha khangui sangsālapa khim lim yang. 1980s li haophok haina ithum yang. Arui hili VKL wui sports khangareo hili, ili sinli arui yang ina, ili sangphangla yang. Chi 1980 wui atamna. Kachiva chi thao chi malaihaosa. Kha mataimeikapta aja ina nathumli rimeikapta ningshimingai. I khi maninglāk sālala, ai, Veikhangwui ithum mi akhana da, ithum leikashi hāngtheingaroksa, support sāngaroksa, kaji ain athishurda, chi ningaina, ningaina ili kahomi vang, rimeikapta ningshimilei nathum saikorali. Kala naoshomi saikora hi, hili rākazang saikorali ina welcome sālaga, ili azak theihaorumwui i ringphālāka da hāngngaiya. Ningshilāka. Arui ithum sāpaki kaji saikorali ina mataimeikapta khi mamara. VKL na zingkum hi aja 19 hāngda lei chang, kha zingkum chi thaolu. Arui nao chapaki mirin saikorali khi sāngaiki khala kaji ina chima akha, khuiya khani mahāngra. Arui hon thot hi ngachei hāngte. Modern stage rāhaina. Khare kachang ithum atam school kala slipper kala ithum uniform la mapairarmana. Kha arui hon thotva machatlāk sālala, arui reisanghaira kho. Sāsāda Varivara avā avābingli pamda khaleibing, mataimeikapta katamnaobingli hāngngai. Nathumna avā avāli khayāshi phalungra. Leishi phalungra. Laga nathum hotkhanā chi matamhaiwui la phalungra. Hotnāra. Kala ithum akha eina akha mataimeikapta hotkhanā chi langmeida, mi akhali yonsālala correction khami, kala encouragement khami, mashung khangasak, khavāt kharek sā chili ngachon khangarok, hi mamrāpailākmara. I chima hāngngai. Mataimeikapta ithum katamnaobing, katamnaobing. Ara hi ithumva avāva tāsārkahaina. Ara nathum inaongarāna ara. Katamnaobing hi chang. Ithum khararnao sāhaina ara. Ithum service sāphungra ithum ara zingkumla rāvākahaina. Chieina, ina hāngngai pava, nathum katamnaobing hina, anaoshinaobing saikora hi, discipline hi maleikha masāpaimara, discipline hi mangākphalungra. Avā avāli khayāshilu, leishilu, kahāngnālu, ot panglāk sālu, lairik mathā tamlu, chithākha, ithum reisangki mataikharda rāra jina. Khangatei chili langmeida hāngkhavai maleimana iva. Chāsāda Varivarali, mataimeikapta Varivara kaho hili, ithum Vareshi akha sāhaida, otsak kachivali seihā kasā hi mamalaipalākmara. Morei phunglāk sāranu, maphungsāranu, seihā kasā hiya compulsory na kaji mamalailāka. Ot kasā lui khavāranu, phāzāranu, kapiranu, kala otsak saikorali lairik kapāranu. Ojā Alfred hāngsāra. Hey, Peter va chithāko, ava chang chithāi, thāda hāngsāra ji. Kha thāla iwui leikashi matun sāda, nathumli leikashi, nathumli ili phaning ngasak chi matun sāda, kateonao operation kateonao mika jo. Operation kateonao mika. Ina mathang thai mahāngkān thangta mika, khangatei mahānglemra chang. Chieina, chili avu da thāda khangla kateokha mang iva jo. Leikashi sāda nu changli da, ngani mika jo. Asham va football khangareo lei fute yang. Chiwui prize ya asham mangai rona na yangkhuinao jo. Wa kha yangkhuinao tanglu ba shi. Kha ru kateonao ina personal teo bi. Arui escort ili yang hankhuilaga, i rākazang tharanli, stage li escort sākhui vang, ningshilāka ji, escort group jiakha, dachin phakphaklo escort khuipai makha yang, tui thāda in themne, kha kateonao, personal kateonao mika, escort group khamang mira, palik, akha da rākhuimilu. Team khani jila, team khani. CSU eina KPSU. Cho, cho. Captain khanina shongkha rāmilu. Khani rāmilu, khani rāmilu. CSU eina KPSU. Rālu, rālu, rālu. Hina choichar pa shai de. KPSU. KPSU jila apa ji. Asha khana yong rākhami yaonu. Yong rālu, yong rālu. Masili thāwangda yong rālu jo. Pāngphei milu, pāngphei milu. Chieina, host machila thāda, lu shongpa chili yang, host sāpa chili Students Union li, ashi president rāmi. Arui, akha khani kateokha vālala pai kha arui hi, ina khami soi pai hili akhala, yang arui hi, VKL pai chili yang, iwui, phāsāda kateo mida lei yang. Amao makhang mara kha, singda sāma, khang khang do nao ro. Yo, chen VKL pai chili nao. Hiya di kaso di kasā mazangmara, khangachei eina iwui kathang khangda, di kha mamatuimara. Ithum saikorali Varewui leikashi matālākla, awui alungli ithum okthuishi sāda i ringphā phongshokla, arui atam speech hi atam hili ya, hin katang sākhui, nathum saikorali ringphāmeinu, ningshilāk haira. Kupnalim. Yaruili, chakmai akhamang chitheihaoke, mi akha khaniwui, ishi ojāli mayurrāda khalei awui agatola zatdalei. Chieina ojānala awui khalei apamli khanganing kamirin cho. Awui anaomayara kajina. Sorry. Ayala chithei papamei kha khararnaobingva matheisāmara, ishiwui aruirui 44 AC Ukhrul, MLA Ojā Ramwuiva awui PRO, Moirin Chingamla ngarumdalei, chieina, ameinala sāpai kha apam wui khanganing yaruila chakmai kha simiu. Ningshire. Aramava sikaida, yarui hithāda makazip rāluimara, chieina yarui hithāda kazipda leilaga ina, ishiwui arui live coverage sāda khaleiwui expenditure chi katonga hi, ishi Ojā Akui L Shimray, General Manager, Ukhrul, Electricity Department ya, MSPDCL wui, ana sponsor sākhamina. Kakhaneli ishiwui football first prize hi 20,000 na, hi Ojā Rishang Kasar a hi Deputy Chief Engineer na. Kakhaneli volleyball wui, volleyball men's and women's wui first prize hi 10,000 plus 10,000 na. Hi Ojā ZS Soung, ana local hiwui eina na, ala manager na, awui designation chi i exact maphaning thura, kha ala, All India Oil Company wui, akhawui ala manager na. Chiwui thili, volleyball men's wui second prize hi Alfred Siang, local hiwui eina na, khanuithot na, ili langnui kha leilon theilāk kahai, kala fast growth leida khaleiya entrepreneur akhana, ana ithumli rupees 5,000 na second prize ana sponsor sāmidalei. Kakhaneli volleyball women's wui second prize hi Doctor SC Eunice ana sponsor sāmidalei. Chieina Lungchanlawui hi Tharshimla Kasar, Ana first prize and second prize hi 5000 na, ana sponsor sākhamina. Quiz wui hi Mayopam Keishing, sorry, ina hāngda kahaibing chili pamda leiakha, stage vā kha kāmila kachon ningshinara. Ina arui hāngda kahaibing chi, kala ara hāngdaki kajibing hina. Malai kahaina. Ina hāngda kahai amingbing chi, kala arui ina hāngdaki kaji amingbing hina, ithumwui hi kazip hili ngarummida leiakha, phayākha shena, nali request kasāna. Stage vā kha kāmila kalo ningshinara. Quiz wui hi Mayopam Keishing, ishiwui khanganao maningmana. Ana ishi quiz wui hi rupees 3000 plus 2000 prize money, 5000 hi ana sponsor sākhamina. Extempore speech wui first prize 3000, second prize 2000. Khayinso Kasar, a hi Nungshong Khunou einana. A hi, awui profession hi unique sālāka, a hi web designer na. Ana rupees 5000. Acting wui first prize, rupees 3000 hi K H Yaoreithem. Ala accountant na, ishi Ukhrul District Hospital wui. Chieina best discipline, Ringyongam Tuikhar, a hi Khangkhui Khullen wui einana, arui Yaoreithem chila Khangkhui Khullen na. Best discipline rupees 3000 hi Ringyongam Tuikhar, a hi musician na. Overall champion hi Victor Kasar, entrepreneur na, local hiwui einana, ana rupees 3000 hi sponsor sākhamina. Mercy K Shimray, a hi ishi Veikhangwui yola na, ana marathon wui second prize rupees 2000 hi ana sponsor sākhamina. Air rifle shooting competition hi first prize rupees 3000, second prize rupees 2000 da Ringphami Shiyang, local hiwui einana, a hi serviceman na, ana chi sponsor sākhamina. High jump, first prize rupees 3000, Doctor Sharp Kasar, Khangkhui Khullen wui einana, ana chi sponsor sāmida lei. Second prize rupees 2000, local hiwui eina L M Mayarngam, ana sponsor sākhamina. Hili makapai akha khani mavākashung maungshung leisāra, chi ithumna proper, hili paper li ithum thālāk eina print sālagala, circular li shokmi papamra, kala arui chili, chithāt kahai leilala aramala announce sāmi papamra. Sponsor sāmikahai ojā ngarā, chon ngarā, mei ngarā, kala ngasotnaobing nathum saikorali ningshiya. Nathumna apam hili pamda leiakha, hili kāda memento receive kha kasāmilu, ningshinara. Khipākha makapamla? Kachungkha ayarli kapam, kapam manga. Iwui theikhavāli. Chieina hili mapamthu jiakha. Chieina volleyball wui referee sāmikahaibing, Sir John Sasa, K H Rinmi, Ungreitha Kasar, Luirengam Kasar, K H Janso. Nathumnala apam hili pamda leiakha, hiva memento receive kha kasākhamilu. Ithum hi football va, referee va ayar eina vāya. Kha volleyball va ithum alunglila sākathei leilei hao. Kala ithumli budget makhalei athishurda, ayarwui einala mavāmana, athumli pheisāla khikhala mamimana. Athumli thāda memento khami hina thāda vākahaina. Chieina volleyball wui referee sāmikahaibing china, hiva kāda memento receive kha kasāmilu, ningshinara. Ishiwui volleyball wui referee sāmibing ishi Veikhangnaobing chi cho. Arui ina aming hāngtākahaibing chi. Ishi executive akhana, ara chili khuikhuimami hānglu cho, ishi amei Rinmi. Awui aphei hi mang sapai thāla pamda khaleina. Kharā khangaraila atamla zangpapam haora, lala shikhuihaora. Cho, Sir John Sasa, Ungreitha Kasar, K H Janso. Mapamthu jila. Ishi Utsawui eina referee tāda khaleibing, amingla mahāngluike, Ashimati. Sir Thingning nang mayurada khaleibing. Sir Thingning kala nawui team bing china shimti. Na hiva kada memento receive ka kasāmilu se. Thingning. Okay, china mayāhaora, yaruili atam kachungkha saikuthaira. Mung kashung mavākashung chi aram mathāda chamsangnaora, ningshilāka. Veikhang Katamnao Longwui 16 kakashunga General Conference cum Sports, Literary and Cultural Meet 2023, 18 to 24 January 2023, host Lungchong Khullen Student Union. Iwui masot sāmikahai valedictory chief guest, Sir KAS Peter Shitsangmi, Deputy Controller Weight and Measure, Government of Manipur, ana ithumli thālāk eina awui hāngkhangayi ithum Veikhangnaobingli leishilāk eina tuirom sangmikahai saikora sir li ningshihaira. Ara ithum hiwui sports hiwui khanaowa final match kick off hi arui sāhaora. Chieina yaruibingna field hili pamda khaleibing china kateokha ayar kashokmida kapam yaolu. Football field alungli pamda khaleibing china ayarli kateokha kashokmi mihaolu. Nathumwui ngalem chili bottle kathā tātungkahai leiakha chili khuishokmi thaolu, ningshilāka.